brume et pluie. Ô fin d'automne, hiver, printemps trempé de boue, endormeuse saison, je vous aime et vous loue, d'envelopper ainsi mon cœur et mon cerveau, d'un linceul vaporeux et d'un vague tombeau, dans cette grande plaine où l'autan froid se joue, où, par les longues nuits, la girouette s'enroue, mon âme, mieux qu'au temps du tiède renouveau, ouvrira largement ses ailes de corbeau. Rien n'est plus doux au cœur plein de choses funèbres, et sur qui dès longtemps descendent les frimas, aux blafards de saison reine de nos climats, que l'aspect permanent de vos pâles ténèbres, si ce n'est, par un soir sans lune deux à deux, d'endormir la douleur sur un lit hasardeux. Rêve parisien. À Constantin Guy. 1. De ce terrible paysage, tel que jamais mortel n'en vit, ce matin encore l'image, vague et lointaine, me ravit. Le sommeil est plein de miracles. Par un caprice singulier, j'avais banni de ces spectacles le végétal irrégulier. Et, peintre fier de mon génie, je savourais dans mon tableau l'enivrante monotonie du métal, du marbre et de l'eau. Babel d'escaliers et d'arcades, c'était un palais infini, plein de bassins et de cascades, tombant dans l'or mat ou bruni. Et des cataractes pesantes, comme des rideaux de cristal, se suspendaient éblouissantes à des murailles de métal. Non d'arbres mais de colonnades, les étangs dormants s'entouraient, où de gigantesques naïades, comme des femmes, se miraient. Des nappes d'eau s'épanchaient, bleues, entre des quais roses et verts, pendant des millions de lieues, vers les confins de l'univers. C'étaient des pierres inouïes et des flots magiques, c'étaient d'immenses glaces éblouies par tout ce qu'elles reflétaient. Insouciants et taciturnes, des ganges dans le firmament, versaient le trésor de leurs urnes dans des gouffres de diamants. Architecte de mes féeries, je faisais à ma volonté, sous un tunnel de pierreries, passer un océan dompté. Et tout, même la couleur noire, semblait fourbi, clair, irisé. Le liquide enchâssait sa gloire dans le rayon cristallisé. Nul astre d'ailleurs, nul vestige de soleil, même au bas du ciel, pour illuminer ces prodiges qui brillaient d'un feu personnel. Et sur ces mouvantes merveilles planait, terrible nouveauté, tout pour l'œil, rien pour les oreilles, un silence d'éternité. 2. En rouvrant mes yeux pleins de flammes, j'ai vu l'horreur de mon taudis, et senti, rentrant dans mon âme, la pointe des soucis maudits. La pendule aux accents funèbres sonnait brutalement midi, et le ciel versait des ténèbres sur le triste monde engourdi. Le crépuscule du matin. La diane chantait dans les cours des casernes, et le vent du matin soufflait sur les lanternes. C'était l'heure où l'essaim des rêves malfaisants tord sur leurs oreillers les brins adolescents, où, comme un œil sanglant qui palpite et qui bouge, la lampe sur le jour fait une tache rouge, où l'âme, sous le poids du corps revêche et lourd, imite les combats de la lampe et du jour. Comme un visage en pleurs que les brises essuient, l'air est plein du frisson des choses qui s'enfuient, et l'homme est là d'écrire et la femme d'aimer. Les maisons çà et là commençaient à fumer. Les femmes de plaisir, la paupière livide, bouche ouverte, dormaient de leur sommeil stupide. Les pauvresses traînant leurs seins maigres et froids, soufflaient sur leurs tisons et soufflaient sur leurs doigts. C'était l'heure où parmi le froid et la lésine s'aggravent les douleurs des femmes angésines. Comme un sanglot coupé par un sang écumeux, le chant du coq au loin déchirait l'air brumeux. Une mer de brouillard baignait les édifices, et les agonisants dans le fond des hospices poussaient leur dernier râle en hoquets inégaux. Les débouchés rentraient, brisés par leurs travaux. L'aurore grelottante en robe rose et verte s'avançait lentement sur la Seine déserte, et le sombre Paris, en se frottant les yeux, empoignait ses outils, vieillard laborieux.